Sepatutnya kamu show apa sudah itu? Force to start pula, cuy salah dia. Stop. Alright. Okay. So untuk chapter 6, ada beberapa perkara yang kamu kena tahu untuk trigonometric function ni. Suppose kalau cikgu masuk chapter ni, kamu actually matematik kamu sudah cover. Sebab in this chapter, first thing you need to know about this pasal ini banda. Let's go through one by one first. Ini adalah 4 junction punya graph. 4 junction. Tapi cikgu mau tanya, dalam trigonometri apa yang kamu belajar? Yang kamu ingat dulu masa tingkatan 3? Masih ingat? Masih. What do you learn? Sin konstan itu kan yang SOHCAHTOA. Ya, betul. Sin konstan yang SOHCAHTOA, betul. Just kasih refresh balik kamu yang SOHCAHTOA tuh. Apa cikgu nak semua warna pink nih? Cikgu kasih refresh balik 1, dan 2, lepas tu 3 macam ni. Lepas tu ada satu nama sudut di sini, kita panggil sudut apa ini? Apa nama dia? What does it call? Pardon? Cikgu tidak dengar kamu. Not sure. Hah? Internet ada masalah kali, teacher. Oh, oke. Alita, apa nama simbol nih? Hah? Theta. Theta. That's good. This is we call it as theta. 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 Kamu ini kita sudah belajar masa di chapter mana? Chapter 1 kan, betul? Pasal circular measure, betul? Ini adalah theta. This is a theta. So remember, kamu sudah belajar pasal sin theta, cos theta, and tan theta. Kalau sin theta apa formula dia? Apa formula sin theta? Dia adalah adjacent over hypotenuse, betul? Adjacent, opposite. Sorry. Opposite over hypotenuse. Hypotenuse. Lepas tu kalau untuk cos, what is the formula? Adjacent over hypotenuse. OA over H. Dengan tangent? OA. O over A. Macam mana kamu tentukan mana dia punya opposite, mana adjacent dia, dan mana dia punya hypotenuse? Macam mana kamu tentukan? Boleh tentukan? Cara mau tentukan tengok theta saja. Yang panjang hypotenuse. Yang panjang adalah hypotenuse. Ini yang panjang ni adalah hypotenuse. Lepas tu? Ingat, theta ni di antara 2 garisan, betul? Theta di antara 2 garisan. Yang paling panjang adalah hypotenuse. Yang bukan panjang kita panggil sebagai adjacent. Dan yang tidak tergaris ni, ini adalah opposite. Opposite. Jadi ini kita panggil dia sebagai opposite. Dia bertentang dengan theta. Opposite with the theta. Alright. So that is how you determine the theta. Yang ini cikgu rasa kamu sudah oke lah. So this is the basic yang kamu kena tahu. Ini hanya apply. Kalau kamu tengok theta dia ni, it is berapa degree? It is apa? Is it this theta is less than, kalau kamu perasan, it is less than 90 degree, isn't it? Betul kan? Yes. Ini theta dia less than 90 degree. Dia adalah in between 0 to 90 degree. And then 90 degree is a right angle triangle. Ini yang kamu belajar tingkatan 3, kamu hanya belajar the first part of the quadrant. Untuk this chapter kamu akan belajar 4 part of the quadrant. So this is the 4 part of the quadrant.
So ini cikgu kasih lukis besar-besar nih sebab ini yang kamu akan belajar hari ini. Okay. So teacher expect actually kamu sudah belajar dalam matematik, but it's okay. Cikgu akan kasih tunjuk apa yang kamu kena belajar di sini. Okay. So remember the degree starting daripada, kalau kamu tengok ini macam this is a Cartesian plan. Okay. Dan sentiasa ingat kosong bermula dari sini. This is 0 degree. And dia akan anti-clockwise daripada ni pergi ke y-axis. So this is 0 to berapa degree nih kamu rasa? 90. 90 degree. Okay. So ini dia ada satu nama. Nama dia adalah first quadrant ataupun kita panggil quadrant 1. Okay, quadrant 1. Itu nama dia. Okay, quadrant 1 ni dia punya nilai adalah theta in between, okay, in between of 0 to 90 degree. Ini yang sepatutnya kamu belajar dalam matematik biasa. Oke, daripada 90 kepada berapa nih? Kalau kamu tengok, kalau cikgu pergi garis nih, ini berapa? Kamu rasa? 180. 180. So this one 90 to 180. This is what we call second quadrant or quadrant 2. Kuadran pula teacher tulis. Dia quadrant. Oke. QUADRAN 2. Okay, remember quadrant 2 is between 90 degree, okay, until 180 degree. Okay, sekarang kita tengok daripada 180, kalau kamu kasih tambah lagi 90 berapa? 270. 270, which is ini kita panggil dia sebagai quadrant Ketiga. okay, ataupun third quadrant. Okay, so third quadrant adalah in between 180 and also okay, 180 and 270. And yang last but not least, 270 sampai ke berapa nih? 360. 360. Okay, 360 ini kita panggil dia sebagai the fourth quadrant. Kamu belum masuk chapter 6 kan di matematik? Sudah masuk atau belum? I think sudah. Then Sudah? I don't know. Alita? Macam sudah, berarti coba we tidak kena ajar. Tidak ajar ini? Kami kena bagi Ya, kerja. kena bagi banyak kerja. kerja. Itu cikgu kamu. Okay. Cikgu, dia retired buat this year. Oh iya kah? Patutlah dia mau ajar kamu sendiri. Bukan, dia pandai guna. Hah? Dia pandai guna Google Meet dan begitu. Oh, Dia very old school. Suruh guna Telegram, bah? Itu pun dia pandai. Astaga. Dapat. Okay, so dia tu juga. macam mana? Dia selalu di hospital. Oh, okay. Alright. Okay, so ini kamu tahu first quadrant sampai fourth quadrant lah? Yes. Okay, in AdMath kamu sudah belajar nih? Sudah. Sudah, okay. Sekarang cikgu mau tanya. In first, okay, setiap quadrant ni dia ada nilai sin cos tan juga, tapi dia ada positif dan negatif. Sekarang cikgu mau tanya, in first quadrant siapa positif? Refresh balik. The positif punya apa tu ulang? What's your question? Okay, in the first quadrant siapa yang positif? All. All positif. Okay, all adalah positif. Okay, in the second quadrant siapa positif? Sin. Okay, sin saja positif. Yang selebihnya adalah apa itu? Sorry cikgu, saya punya. Selebihnya adalah negatif, betul? Okay, cos and tan adalah negatif. Okay, in third quadrant siapa positif? Tan. Okay, tangent, betul? Tangent. Okay, and then untuk the fourth quadrant siapa positif? Cos. Cos. Macam mana kamu hafal nih? Okay, ada satu akronim dia. Kalau kamu macam tiba-tiba lah dalam exam kan tiba-tiba kamu terblank kan. Okay, kamu ingat saja nih. A untuk all, S untuk sin, T untuk tangent, dan C untuk cos. Jadi dia punya singkatan adalah ASTC. ASTC atau kita panggil dia sebagai kalau kita mau cakap okay, ini selalu yang saya gunalah. Anak S tu kamu gunalah anak Sarah tak comel. Okay, anak Sarah tak comel. Jadi
ASTC, okay? Anak Sarah tak comel, ASTC. Jadi itu cara kamu mau ingat. Kalau macam, let's say in the future, kalau teacher tanya, okay, kodan ketiga siapa positif? Terus macam AST, oh T, okay, tangent. Tapi kalau kamu boleh ingat tuh, it's okay. But kalau tidak ingat, kamu boleh guna akronim nih. Alright. Itu adalah untuk this one. I think cikgu rasa kamu okay sudah nih. But untuk kamu punya syllabus, kamu kena tahu pasal, okay, kamu kena tahu pasal satu benda. Yaitu yang pertama, okay, kalau matematik kamu belajar 90 degree, 180, kamu belajar 270, 360. But in math kamu kena belajar ini. 180 sama dengan berapa pi? 180 sama dengan berapa pi? 1. 1 pi. Okay. Pi saja. Okay. Kalau 360? 2 pi. 2 pi lompat-lompat. Okay. 2 pi. Alright. Kalau 90 berapa? Pi over 2. Pi over 2. Dan juga kalau 270? 3 pi over 2. 3 pi over 2. Okay. So, kadang-kadang soalan dia akan bagi dalam bentuk pi. Jadi kamu kena get note, take note untuk yang ini. Okay. So, get ready. Kalau kamu jumpa pi, ingat saja pi is 180, 2 pi is 360. Okay. So, cikgu akan bagi satu example di sini. Okay. One example. Okay. Kalau cikgu bagi macam gini. Okay. So, 415. Okay. Let's proceed with the admitnya syllabus. 415. Kamu rasa this is in which quadrant? Okay, in which quadrant? Okay, jadi kalau kita mau tengok, kita lukis dia macam ni. Okay, 415 ini lebih berapa? 360. Sudah lebih 360 kan? So maksudnya kalau 415 kita kena tolak dengan 360. 360 kita panggil dia sebagai apa? What does it call? 360. One cycle. Ingat 360 adalah one cycle lah. Halo? Can I, teacher? Ya? Teacher, can I go to the toilet first? But I'm Okay. listening lah. Alright, boleh. Alright. Okay, one cycle is equal to 2 pi atau 360. So maksudnya ini kira one cycle. So nanti kalau kamu akan jumpa ada 2 cycle, 3 cycle. So kamu kena get note yang this one. Okay, 415 minus 360 berapa? 55. 55. So 55 nih dia di sini lah, your new one. So 55 dia letak di which quadrant? The first quadrant. The first quadrant. So this is your quadrant number 1. Okay, itu adalah 450. Okay, 415. 415. Okay, how about kalau cikgu bagi macam ini? Okay, so which quadrant dia terletak nih? Macam mana kita mau tentukan? Change the to degree. Change to degree. So maksudnya 8/3 ini pi ini akan tukar jadi 180. 180. Okay, so sama dengan berapa? Sorry. 8/3 times 180 berapa? 180. Berapa? 480. 480. So 480 ini lebih dari one cycle kan? Yeah. Okay, so kalau one cycle is 400, okay, is 360. So 480 minus 360 berapa? 120. 120. So 120 nih kalau ikutkan dalam graf dia adalah in which quadrant? Second quadrant. Dia macam gini lah. Okay, this is 480 ataupun kita panggil 8/3 pi radian, which is in the second quadrant. Okay. Ini adalah untuk positif. Okay. How about kalau negatif? Okay, kita tengok pada yang negatif. Let's say kalau cikgu bagi negatif 320 degree. So macam mana kita mau tentukan which quadrant 320 ni? Okay, so kalau negatif, okay, negatif macam mana kita dia punya rotation? Clockwise. Clockwise, betul.
Okay, so dia punya rot apa clockwise. So kalau 320 ini kita putar dia macam kita putar dia kalau 320 dia sepatutnya macam gini kan, kalau positif, betul? Yeah. It is more than 270. Tapi disebabkan this is a negative, kita start daripada ni bawah, kita pusing dan kita bawa ke sini. Dan dia ada di sini, negative 320. So 320 which quadrant? In the first quadrant. And the first quadrant. So quadrant 1. Okay. And then how about kalau cikgu tanya negative, negative 7/3 pi. Okay. Which quadrant? Okay. Macam mana kita mau buat? Kita darab dulu, betul? Yeah. Okay. Negative 7/3 pi darab dengan 7/3 darab dengan 180 equal to berapa? Negative 420. Negative 420. And then we know that satu cycle adalah 360. So negative 420 minus with negative 360 berapa? Negative 60. Negative 60. So negative 60 ini terletak di mana? The first quadrant. First? Quadrant. First? Okay, kita pusing satu cycle and then dia ada 60 darjah baki. So maksudnya dia di fourth quadrant. Yang ini pentingnya untuk lukis. Especially kalau negatif. Okay, so this one is negative 7/3 pi. Sebab ini adalah negative 60 degree. Alright. So itu adalah jawapan dia. Okay, quadrant number 4. So make sure, hint dia di sini kalau dia tanya which quadrant, kamu kena lukis. It is better untuk lukis. Alright, I think ini untuk yang ini should be no problem. Okay, sekarang kita akan pergi kepada pengiraan ratio pula. Okay, kita akan go back kepada. Okay, it's okay. Yang I still confused about dia punya pusingan tuh yang anti-clockwise. Which one? The both. Both? Macam mana pusing? Yeah. I mean, I know lah anti-clockwise, but then why second quadrant? Yang mana? Yang this one? Ini? The negative 320. Okay, kenapa dia di first quadrant? Yeah. Okay. Sebab kalau kamu tengok, kalau ikut pusingan 360 dia macam gini kan. Kalau kita ikut 360, 320 kalau tanpa tanpa negatif, kita pusing dia macam ini kan. Dia adalah more than 270, isn't it? Betul atau tidak? Betul. Okay, ini adalah for 320. Okay, this one is for 320. Suppose in the fourth quadrant. But kenapa dia di first quadrant? Sebab kita anggap sekarang kita turun ke bawah macam ni. Okay, so this one is 90. This one is 90. So it is total 180 sudah. Okay, so ini ingat. Dia jadi negative 90. Sini negative 180. Dan sini jadi negative 270. Okay, so this one kamu kasih terbalik dia sejak. Kalau negatif dia dari bawah pergi ke atas, pusing gitu. Dan kenapa? Dan sampai di sini, kenapa dia di first quadrant? Sebab originally area ni, yang this area, this area, saya kasih warna. Ini area is meant for which quadrant? Yang saya kasih warna kuning ni. Ini adalah untuk quadrant keberapa nih? First quadrant. First quadrant. So that's why walaupun kita pusing dia 320, but kalau dia punya angle terletak di first quadrant, dia memang first quadrant. Macam tu. Alright? Okay, thank you teacher. Okay. So macam ini juga sama. Okay. This one pun kalau kamu tengok betul-betul, juga akan repeat yang ini. Yang this one pun kalau tengok betul-betul, dia adalah negative 420. 420 is more than 360. So maksudnya kita sudah complete satu cycle. Dan the teacher cari reminder dia, it is a 60. So 60 ni dia negative 60 because it is a reminder. Lepas complete one cycle. Jadi macam mana kita lukis dia? Macam ni. This is dia punya graph. This is graph dia. And then masa kita lukis tu, ingat this is a
one cycle yaitu 2 pi. Lepas tu bila kita mau P60 tu, maksudnya kita punya 60 adalah di sini. This is 60. So kalau kita tengok area dia ni, so kita kasih complete dia, this is 420. And area yang dia yang dia garis ni, it is on the fourth quadrant. So that's why dia letak di fourth quadrant. Dia bukan di first quadrant actually. Kalau ikutkan dia di first quadrant, tapi di sekarang dia adalah negatif, therefore dia adalah opposite dia. Dia adalah di first quadrant. Alright. Boleh Alita? Boleh, teacher. Okay, nanti apa? Kalau ada apa-apa, nanti boleh tanya lagi balik. Okay, so ini adalah untuk soalan negative and positive angle. Okay, so this one kamu kena kuasai jugalah. Dan remember, ingat pi ini adalah 180. Always remember that one. Okay, so kita akan pergi kepada the second part of the equation. Okay, tadi kita sudah belajar pasal sin costan. Okay, kamu sudah tahu apa itu sin costan. Dan another one thing yang kamu kena tahu adalah some of the property pasal sin costan ni. Okay. Remember, kalau kamu perasan tadi, dia punya pergerakan ni, sebab this is 360. 360 kita boleh kaitkan dengan shape apa? 360. Hah? Circle. It is a circle, betul? Okay, it is a circle. So kalau kamu perasan, okay, since it is a circle, jadi apa yang kita boleh buat macam gini. Cikgu tunjuk dulu Okay. Kalau kamu lukis satu segitiga di dalam macam ni. Kita lukis satu segitiga. Kita lukis satu segitiga di dalam this Cartesian plane macam ni, a right angle triangle. Okay. Kalau kamu perasan ini, okay. Ini dia punya distance adalah apa? Kalau ikut daripada Cartesian plane, this is x and this is y, betul? Okay, yeah. Ini adalah origin. Contoh ini adalah origin. Dan kalau ini 0 to apa nih? 0 to x kan, betul? Betul. Ini adalah x. And this one, ketinggian dia ni adalah 0 to y, betul? Ya. Yeah. So ini adalah y juga. Okay, dan kita tahu x dengan y. Dan kita tahu juga ini adalah 360. Okay, 360 akan membentukkan satu bulatan macam ni. Okay, kita akan buat satu bulatan macam ni ya. So, just bayangkan ini adalah satu bulatan. Jadi, cikgu mau tanya, ini adalah apa? Kalau ini adalah bulatan, ini adalah kita panggil dia sebagai apa? Dia punya radius. This is dia punya radius. So, meaning to say, this triangle ini pun sebenarnya dia ada kaitan dengan bulatan, and the hypotenuse, yang hypotenuse kamu cari itu, sebenarnya itu adalah radius bagi bulatan. Okay, it is a radius of the circle. So, given that we have a theta here, this is your theta. Okay, this is your theta. Jadi cikgu mau tanya, sin theta, what is dia punya formula tadi? O over H kan, betul? Ya. Yeah. Okay, what is O di sini? What is O? Y. Okay, dia punya O adalah Y dan dia punya H adalah hypotenuse dia apa? Over R, betul? Yeah. Okay, so this is dia punya formula. Ini tidak silap cikgu. Okay, yang ini kamu akan guna nanti kalau kamu masuk metrik. Let's say in the future kamu masuk metrik, ini sangat berguna. Okay, cikgu kasih remind awal-awal saja. Sangat berguna di benda. Okay, sin theta sama dengan Y over R. Kalau cos theta sama dengan apa? Okay, adjacent dia apa? X. X. Dan dia punya hypotenuse? R. Adalah R. Okay, how about tan theta? How about tan? Y over X. Y over X. Okay, Y over X. Okay. Kamu pernah dengar kah pasal tan theta punya formula? What is tan theta punya formula? Okay, apa tan theta punya formula? Is it the one yang ada bracket tuh kan? Ada satu lagi.
What is tan theta punya formula? Okay, pernah dengarkah tan theta equal to sin theta over cos theta? This one. Tidak, Cik. Nina, tan theta equal to sin theta over cos theta. Pernah dengar tidak? Ya. Okay, ini adalah formula keramat kamu. Okay, sebab kamu akan guna benda ni dalam proving. Okay, remember this one. Always remember tan theta equal to sin theta over cos theta. Persoalan dia, macam mana boleh dapat benda ni? Okay, sekarang cikgu akan show kamu. Okay, this formula dia diadaptasi daripada yang kamu cari Nina. Okay, kalau kamu tengok R ni kamu boleh bawa pergi sebelah, betul? R ni boleh bawa pergi sini kan? Which is, okay, it will give you Y is equal to R sin theta. Betul atau tidak? Ya. Okay, and then R ini pun boleh bawa pergi sebelah, and then it will give you X sama dengan R sin theta. Betul atau R cos theta. Betul atau tidak? Ya. Okay, and then kalau tengok tan theta equal to Y over X. Y is what? Nina kan? Betul? And X is what? Ini. Betul atau tidak? So, therefore, kita boleh cakap, so tan theta is equal to Y is R sin theta over R cos theta. So, which R is the same, therefore, kamu akan dapat ni formula. Ini adalah salah satu proving. Okay, so yang cikgu tanda ni, ini adalah formula keramat. Keramat bah. Okay, ini adalah formula yang wajib kamu hafal dalam bab proving. Okay, so take note untuk yang ini. So bila dia tanya nanti, prove that tan theta equal to sin theta over cos theta. This is how you going to show. Kamu kena lukis benda ni. So you are going to say, given that a triangle, okay, a triangle that in the Cartesian plan, inilah benda yang kamu kena buat. And then in the Cartesian plan, okay, the right angle triangle, which given the theta, the adjacent is X, the opposite is Y, and this one is the radius, which is R. So sin theta is equal to Y over R, cos theta equal to X over R. And then given that we know that Y is equal to R sin theta and then X equal to R cos theta. Okay, then let tan theta equal to Y over X. Then tan theta is R sin theta over R cos theta. Therefore, tan theta equal to sin theta over cos theta. Apa cikgu cakap ni kan? Alright, boleh untuk ni? Boleh. Okay, Alita? Can, teacher. Okay, nah. So, ingat ni formula. Okay. So ini adalah salah satu dia. Okay, yang kedua, okay, another one thing yang kamu kena ingat adalah, okay, ini yang pertama. Yang kedua pasal negative, okay, negative angle. Okay, ada beberapa formula lah yang kamu kena ingat di sini. Okay, itu yang pertama. And then yang kedua kamu kena ingat pasal this one. Okay. Another formula. Okay, ingatnya, kalau negative angle lah, kalau kamu jumpa sin negative theta is equal to apa? Negative sin theta. Ini kamu kena ingat ah. Kalau sin negative theta equal to negative sin theta. Kalau cos negative theta is equal to cos theta. Dan kalau tan negative theta equal to negatif tan theta. Okay, ini sangat penting juga. Kalau kamu jumpa negatif theta, kalau kamu kasih tukar dia, kamu akan dapat ini. Okay, dia boleh jadi negatif sin theta. Tapi kalau cos, kamu tidak perlu letak negatif. Ini dia punya, ini yang salah satu benda dia yang kamu kena ingat. Okay, benda ini akan digunakan lepas ni. Okay, so this is the second thing yang kamu kena ingat. Okay, macam mana mau ingat, kena hafal lah this thing. Alright, dan the third one. Okay, ada satu lagi yang kamu kena tahu. Okay, cikgu mau tanya, inverse. Inverse bagi sin adalah apa? What is inverse bagi sin? Alita? Hah? Cosec. Ingat ah? 1 over sin theta is equal to cosec theta. Okay? Macam mana mau dapat? Dia adalah cosecant.
Okay, 1 over sin theta adalah cosecant. 1 over cos theta sama dengan berapa? Ini adalah secant theta. Dan 1 over tangent theta is equal to cot theta. Okay, ini sangat penting juga. Okay, cikgu mau kamu ingat juga benda ni. Okay, boleh ingat tidak? Tidak. Tidak. Okay, 1 over sin theta apa? 1 over sin theta. Cikgu baru semua apa? Okay, 1 over sin. Ingat saja ada secant tapi ada cosecant. Okay, 1 over sin adalah cosecant. So ingat 1 over sin adalah cosecant. 1 over cos adalah secant. SEC, secant. Dia SEC ya. Dan 1 over tangent adalah cotangent. Dia sebenarnya perkataan cosecant ini. Okay, untuk sin ni dia adalah cosecant. Cosecant, SECANT. Secant yang saat lah. Okay, so sin ni, okay. Sinus ni dia adalah cosecant. Cos adalah secant. Tangent adalah cotangent, COT. COT ni maksudnya cotangent. Alright. So, ini kamu kena ingat lah. Okay, cikgu tulis lagi secara dia. So, sin theta adalah sama dengan cosecant. Okay. Cos adalah sama dengan, okay, dia punya inverse. Ini inverse lah. This is what we call inverse dia. Inverse dia adalah secant. Secant. Dan tangent adalah, okay, cotangent. Oke, cikgu mau tanya Mary Ann dulu. Mary Ann, cos punya inverse apa? Apa? Itu yang satu. Oke, 1 over cos sama dengan apa? Sec theta. Sec theta. Oke, Alita, 1 over tangent apa? Cot. COT, cotangent kan? Cot theta, oke? Ya. Oke, Mary Ann, 1 over sin apa? Cosec theta. Cosec theta, oke. Itu saya kamu ingat. Cosec, sec, cot. Oke, cara cikgu, selalu kalau kamu mau ingat, oke, kamu ingat sin costan. Jadi untuk yang inverse-nya kamu ingat siap cosec, sec, cot. Cosec, sec, cot. Cosec, sec, cot. Nah, kamu ingat lah itu. Cosec, sec, cot, cosec, sec, cot, cosec, sec, cot. Cakaplah kamu bahasa Rusia di situ. Oke, so macam mana dong dapat nama cosecant, secant dengan cot ni? Sebenarnya cos ni kalau ikut dalam fizik dia adalah secant, 1/second. Dia adalah 1 second. Oke, cos ni adalah 1 second sebenarnya. Dia kalau ikut daripada pendulum dia starting daripada sini. Oke, kamu siapa ada belajar? Oke, Miriam. Oke, actually ini kalau kamu tengok, oke, ini sebenarnya dorang dapat nih data nih daripada pendulum. Tahu kan pendulum yang ini tuh? Iya. Pendulum yang ini kan, TikTok tuh kan. Oke, sebenarnya second dia, oke, untuk sin tuh dia bergerak dari sini. Oke, dia bergerak pertama nih. Oke, tapi cos pula dia bergerak, dia punya pengiraan selepas bola tuh sampai dan baru dia start kira. Oke, so that's why orang, dia akan guna ini sebagai second, ini adalah cosecant dia. Oke. Itu dalam fizik lah. Kalau fizik cikgu tidak boleh apply dulu. Okay. So benda ni semua diorang ambil daripada fizik. Okay. So that's why matematik kasih derive benda ni. Okay. So sin costan, cosec, sec, cot. Ini kamu kena ingat sebab nanti dalam proving sangat banyak guna-guna. Alright. Boleh? Boleh lah. Boleh lah. Okay. So kalau boleh kita akan pergi kepada, okay. Cikgu akan masuk dulu kepada this one. Cikgu mau tahu kamu kalau kamu masih ingat pasal corresponding angle. Oke. Corresponding enggak? Kejap ah. Is it corresponding? Let me check dulu. Oke. So kita go through dulu one of the question. Oke, so example. Kalau cikgu bagi example sini. Oke. One of the example. Oke, so cikgu mau kamu convert. Oke. The following trigonometry. Okay, following trigonometry function. Trigonometric function. Okay.
Okay, trigonometric function of obtuse or reflect. Okay, obtuse or reflect angle to, okay, trigono function of acute angle. Okay, cikgu mau tanya, apa maksud obtuse? What is obtuse? More than 90, More than 180. 180. What is reflect? Itu tak. Is it? Okay, obtuse and reflect. Mana satu more than 180? Obtuse bukan 90. Obtuse. Obtuse, okay, 90 to 180. 180. Kalau reflect adalah more than 180. 180. So acute. Saya. Okay, baru cikgu. Okay, alright. Okay, so acute adalah less than 90 degree, betul? Yeah. Okay, acute less than 90 degree. So we are going to convert this into a trigonometry function of the acute angle, ataupun kita panggil dia untuk yang ini adalah reference angle lah. Okay, reference angle. Maksudnya reference angle ni dia adalah nilai theta, which is less than 90 degree. Okay, for example, kalau cikgu tanya untuk yang ini, so kalau kita tengok sini sin 145. Okay, sin 145 juga equal to apa? Macam mana kita mau determine ni? Sin 145. Cikgu mau cari dia punya reference angle. Macam mana kita mau cari? Okay, masih ingat yang ini? Okay, ini dalam matematika. Okay, so your reference angle is here, theta, which is on the first quadrant. Okay, in the first quadrant. Okay, kamu punya reference adalah selalunya adalah more than 180 ya. Okay, selalu more than 90 degree. More than 90 degree. So untuk untuk yang lebih daripada 90 degree, untuk cari dia punya theta, selalunya dia bagi ini adalah alpha. Alpha is equal to 180 minus theta. Meaning to say, untuk cari theta dia ni, untuk cari 140 sebenarnya dia dapat daripada, because in the second quadrant dia adalah 180 minus theta. Remember this one. On the second quadrant, remember on the second quadrant yang ini adalah sama dengan 180 minus theta. Dan theta ni adalah on the first quadrant. Boleh? Ini formula. Kamu kena ingat yang ni. So far yang ni. Boleh tidak? Ulang balik cikgu. Hah? Ulang balik tu. Cikgu akan go through yang ini dulu. Mungkin this one is sebelum cikgu masuk that topic, kita akan masuk ini dahulu. Sebab ini dalam matematik ni, kamu sepatutnya kena belajar this topic. So reference angle, remember reference angle meaning to say, any angle ni dia sebenarnya adalah the same based on the reference angle. Cikgu akan buat satu cikgu akan buat satu lukisan di sini. So ingat, kita akan guna konsep butterfly ya di sini. Ini kita panggil dia sebagai konsep butterfly. So selalunya kamu punya angle ni, let's say cikgu cakap ini adalah theta kamu. This is your angle. This is your angle. Jadi kalau kamu tengok, this angle sebenarnya dia pun sama juga dengan this angle adalah in which quadrant? This is the first quadrant, isn't it? Yeah. Selalunya dia mesti sama dengan second quadrant. Second quadrant dia punya angle macam gini. Ini adalah angle dia. Tapi kalau kamu tengok sebenarnya kalau angle ni dia adalah dia dengan theta ni juga. Dia pun ada theta di sini. Contoh, ini the second quadrant, dia sebenarnya sama dengan first quadrant, tapi dia punya formula adalah gini, 180 minus dengan theta. Ini formula dia. For example, cikgu bagi. Kita guna pada sin theta. Sin 45 dahulu. Sin 45. Sin 45 ni dia juga sama dengan in first quadrant. Sin 45 ni sama juga nilai dia dengan second quadrant, which is sin, kita guna ni 180 minus dengan theta adalah 45. Sebab 45 in the first quadrant. So kita minus 45, which is equal to berapa?
Okay, sin 45, 180 minus 45 berapa? 135. 135. Okay, coba cari sin 45 dalam kalkulator. Coba tekan sin 45 berapa? 0.6494. Berapa? 0.6494. 49, okay, 0.4694. 0.6494. Okay, coba cari sin 135. 0.8526. 8526 sin 135. Okay. Sin 45, suppose kamu akan dapat, okay. Sin 45, kamu akan dapat 0.707. Kamu punya calculator in degree sudahkah? Cek Iya, dulu in degree ya, jangan dalam in radian. saya kasih refresh to the calculator saja, Bu. Okay. Alita dapat, Alita? Oh ya, dapat juga. 0.707 707. kan? Ya. Okay, coba tekan sin 35. 135. 0.7071. So, meaning to say, sin 45 juga sama dengan sin 135. Okay, sin 135 macam mana dia dapat? Dia adalah 180 tolak dengan 45. So, meaning to say, dua value ni adalah sama sebenarnya. Betul atau tidak? Betul. Okay, coba kita tengok. Okay, kita tekan cos pula. Okay, coba tekan cos 45. Okay, cos 45 berapa? 0.707. Okay, 0.7071. Okay, kita cap tadi cos 45 juga sama dengan cos. Okay, untuk second, okay, untuk second dia adalah 180 minus dengan 180 minus dengan 45. 45. Sebab kenapa? Theta adalah 45 because refer to your first quadrant. Okay, cos 45, which is 180 minus 45. Berapa? Cos berapa? 135. 35. Cuba tekan cos 135. Negative 0.707. Okay. Zero, okay, 0. Okay. Ini adalah sama dengan negative 0.707. Okay. Kenapa cos 135 adalah negatif, tapi cos 45 adalah positif? Why? Masih ingat? Pada second quadrant, siapa saja positif? Cos. Second quadrant. Second quadrant. Ya. Second quadrant siapa positif? STK. S yang kedua. Sin. Sin saja positif. So maksudnya yang lain adalah? Yang lain adalah? Negatif. So that's why kalau kamu kira cos begini, kamu akan dapat negatif. Okay. So meaning to say, because this is a negative, this is not equal. So macam mana kita mau atasi dia? Kita letak negatif di depan dia. Kalau kita letak negatif, meaning to say, kamu punya jawaban. Okay, let's say kalau kamu letak negatif di depan dia. Okay, so tadi adalah negatif 0.7071. Because we know that, cos dia adalah negatif. So that's why, before you put, cos 45, kamu sudah agak, on the second quadrant dia mesti negatif. So kita letak negatif awal-awal. Because of, kita punya jawaban cos 135 is negatif. So negatif jumpa dengan negatif jadi apa? Positif. Positif. So that's why ini baru nilai asal dia. So ingat, kalau kamu letak cos 45, so meaning to say in the second quadrant dia mesti negative cos 135. Kenapa? Because we know that cos 135 is a negative. So and then negatif mesti jadi positif. Because why? Cos 45 is positive. Benaran? Benar sih. Okay. So far okay. Teacher, ya. Dia memang minus sama 180 saja, Kak? Okay, ini yang kita pergi. Okay, ini baru second quadrant. Kita masuk pada third quadrant.
third quadrant. Okay. Tadi second quadrant 180 minus theta. Itu kamu kena set in mind. On the second quadrant, kamu kena ingat yang nilai ni adalah dia hasil daripada 180 minus theta. Untuk third quadrant, dia punya nilai itu, okay, yang kamu dapat tu adalah 180 plus theta. Okay, apa maksud dia? Coba kita tengok pada, okay, kita capa sin 190. Okay, cikgu mau tanya, sin 190 ni, macam mana kita mau cari dia punya reference angle on the first quadrant? Okay, 190, which quadrant? Third quadrant. Third quadrant. Okay, on the third quadrant. Okay, sin 190 is on the third quadrant. Okay, sekarang cikgu mau tanya, on the first quadrant, macam mana kita mau cari dia punya reference angle? So kita tengok 190 ni dia sebenarnya daripada 180 plus theta, betul? Yeah. Betul atau tidak? So sekarang theta ni adalah your first quadrant punya angle. So macam mana mau cari? Theta is equal to 190 minus with 180, which is equal to 10. So that's mean your theta ini adalah 10. So untuk cari on the second quadrant, macam mana mau cari dia punya nilai alpha? Kalau theta kau adalah 10. Macam mana mau cari nilai alpha di second quadrant? 180 minus 10. 10 equal to berapa? 170. 170. So meaning to say, nilai 190 juga sama juga dengan sin 170, sama juga dengan sin 10. Itu maksudnya. Oke, dia punya nilai adalah sama. Coba kamu tekan sin 190 berapa? Sin 190. Negative 0.1736. Oke, ambil sejak 4 digit. 1736. Coba kamu tukar 160 itu kepada 170. .1736. Oke, coba tukarkan 170 itu kepada 10. .1736 also. Sama tidak? Sama. Semua sama. That's the meaning of apa. So kita boleh cakap nilai 10, 170 dan 190 tu they have a same value. Cuma satu ada positif, satu ada negatif. Contoh, in the third quadrant, sin positif kan negatif? Negatif. That's why kalau kamu tekan tadi sin 190 is equal to negative. Betul atau tidak? Sin 190. Betul. Sebab dia negative at the third quadrant. But on the first quadrant and second quadrant, they have a same value with the same apa ni orang cakap same same positivity kan. Dia punya sign which is positive. Okay, because dua-dua adalah positive on the first and second quadrant. Okay, so that's how you going to determine in this. Ini yang kita panggil sebagai reference angle. Okay. Itu adalah untuk third quadrant. How about fourth quadrant? Fourth quadrant, ingat, dia punya alpha adalah 360 minus dengan theta. Ini kamu kena ingat. Okay? So, 360 minus theta. Okay, ini cikgu akan go through dia punya maksud. Okay. So, remember sahaja ini. Okay, on the first quadrant. Okay, quadrant 1 adalah theta. Okay, dia adalah theta. Quadrant number 2. Okay, quadrant kedua adalah alpha is equal to 180 minus theta. Ini formula dia. Untuk quadrant ketiga, okay, yang ketiga yaitu alpha is equal to 180 plus theta. Dan quadrant yang keempat, ini wajib kamu kena faham sebab bila kamu masuk nanti kita akan masuk solving a quadratic equation, ini sangat penting. Cikgu bagi tahu awal-awal. Okay, alpha is equal to 360 minus theta. So kalau kamu perasan, hanya first quadrant saja adalah theta. Sebab kenapa? Ini yang kamu kena cari sebagai reference angle.
Ini yang kita panggil dia sebagai reference angle. Alright. Sekarang cikgu akan tes kamu. Okay. So cikgu mau kamu cari reference angle untuk, okay, let's say kalau cikgu ada theta adalah sama dengan 20. So cuba cari the same value, okay, the same corresponding angle on the second quadrant, third quadrant, and fourth quadrant. Cuba cari. Berapa? Okay, second quadrant, what is the angle yang corresponding dengan 20? Berapa? Corresponding dengan 20 berapa? Untuk second quadrant? Second quadrant. Second quadrant. 180 minus 20. 20 sama dengan berapa? 20. 100? 160. Okay, kalau third quadrant? 180 plus 20. Plus 20 is equal to? 200. 200. Okay, how about the fourth quadrant? 360? Minus 20. Minus 20 equal to? 340. 340. So ini adalah corresponding. Okay, tidak percaya? Coba tekan any sin, cos atau tan. Semua nilai dia adalah sama. Kamu tekanlah tan. Tan 20 berapa? 0.3639. Okay. Kalau tan 160, also the same, tapi dia negatif. Because on the second quadrant, tan adalah negatif. But the value are the same. Okay, it's the same. Kalau tan 200, also the same. Tapi dia positif because on the third quadrant, tan is positive. And then on the fourth quadrant, tangent 340, also the same the value, tapi dia negatif because on the fourth quadrant, tangent adalah negatif. So, ini yang dimaksudkan semua nih. Okay, boleh? Boleh. Okay. Yang ini sepatutnya kamu kena, this one sepatutnya kamu kena tahu dalam matematik. Okay, ini yang supaya bila masuk admat nih, admat dia tidak sentuh sudah benda nih. This syllabus expect you know already this one, this part. Sebab dalam matematik sebenarnya sudah sentuh benda nih. Okay, so bergunanya chapter 6 mathematics sebenarnya. Okay. Untuk A, okay, Marian? Boleh. Alita? Okay. Okay, cikgu akan bagi the second one. Okay, lepas ni yang third one kamu try buat. Okay, the second one, kalau cikgu tulis begini. B adalah, cikgu tulis sini ya. Okay, remember, your theta must always in the first quadrant. Kalau lebih daripada second quadrant, lebih daripada first quadrant, you need to find the first quadrant punya theta first. Contoh, kalau cikgu cakap the angle is 240. Okay, 240. 240 in which quadrant? The third quadrant. The third quadrant. So what is the formula untuk third quadrant? 180 plus theta. 180 plus theta. Theta kamu bukan 240 ya, because this theta supposedly adalah untuk first quadrant, betul? Betul. So dia ada, okay, 180 plus theta is 240, isn't it? Yes. So theta adalah berapa? 240 minus with 180, which is equal to 60. 60. So this 60 adalah kamu punya theta on the first quadrant, 60. Ini yang kamu kena guna reference kamu. Dan kamu sekarang, okay, kamu ada yang ketiga. Apa lagi kamu missing? Yang keberapa lagi? Fourth quadrant. Okay, ada. Sebelum third quadrant ada lagi satu. The Quadrant. second quadrant. Second quadrant, what is the formula? 180 minus theta. What is theta? 60. 60. Bukan 240 ya. Because 240 is on the third quadrant. Kamu kena guna yang the first quadrant, which is 60. So berapa? 120. 120. How about the, okay, the third quadrant sudah ada. How about the fourth quadrant? What is the formula? $360 minus theta. What is theta? 60. 60. So total? 300.
300. Okay, kalau kamu confirm betulkah tidak jawapan kamu, kamu tekan sin. Okay, kamu tekan sin. Sin, okay, sin 240 confirm lah on the third quadrant is negative. So kamu akan dapat negative 0.866. And then kamu tukar pula 240 kepada, okay, kamu tukar 240 kepada 60. Kamu akan expect dia punya jawapan mesti positif because on the first quadrant sin is positive and with the same value which is 0.866. Okay, lepas tu kamu tukar lagi 60 tu kamu tukar 120. Sin 120 kamu akan dapat juga same value which is 0.866. And then sin 300. Ingat, sin 300 on the fourth quadrant. And the fourth quadrant is always negative. The sin always negative. Therefore, you will get negative 0, but the value is the same, 0.866. Betul atau tidak? Betul. Okay, sekarang teacher mau tes kamu. Okay, satu soalan. Okay, coba buat ini. Okay, cikgu tidak akan guna theta, cikgu akan guna alpha. So, nilai alpha adalah 335. So, cikgu mau kamu cari the corresponding angle untuk this angle. Okay, kamu kena determine which quadrant and list out the rest of the quadrant. Okay, coba buat soalan ini. Cikgu bagi masa dalam 1 minit saja soalan actually. Cikgu minta cari apa? The corresponding. All the corresponding in each quadrant. So, kamu kena determine which quadrant is this one, 335. Then, if it is not a first quadrant, cari dulu dia punya theta. Aha, itu dia punya first rule. And then cari the rest for each of the quadrant. Okay, cikgu bagi 1 minit. Refer to the B ya. Nah, ini macam cikgu ajar matematik balik nih. Actually ini syllabus matematik kamu nih ya. Cikgu bagi tahu awal. Dia tahu. Hah? Dia tahu? Cikgu kami tidak ajar bagus-bagus cikgu. Suppose ini kamu kena tahu sebab bila kamu masuk, okay, cikgu bagi tahu kamu awal lah. Chapter 6 ada satu soalan yang kamu kena solving this one. Okay, kamu kena cari value of theta. Okay, tapi kamu kena solve using quadratic equation punya method, and then kamu kena cari value of theta on a certain quadrant. Kamu kena tengok kalau dia punya nilai lie on the first quadrant. So first quadrant dia sama dengan which quadrant? Kamu kena tengok positif dan negatif dia. Okay. Chapter berapa ini? Chapter berapa in maths? I think in the chapter 6, I think the last topic. Yang cikgu ingat this one supposed to be in 6.6. Yes, it is in a 6.6. 6.6 kan? Yang ni nak apa nama dia ni ya? Dia under application of trigonometric function yang kamu kena solving a trigonometric equation. Yang itu kamu kena apply benda ni. Okay, so kena take note lah. Jadi cikgu mau kamu pandai cari dulu setiap quadrant tu apa dia punya corresponding angle. Teacher can use either sin costan kan? Mana-mana saja. Yes, exactly. But kamu kena ingatlah, dia mesti nilai semua sama. Okay, the values ya, yang sign tu depend on the which quadrant. Macam kamu ucap, okay, if I use sin, I expect that on the third and fourth mesti negative. If I use cos, I expect that on the second and on sin tan cos, on second and third. Kalau teacher guna tan in the second and fourth quadrant, dia adalah negative. Teacher, do you want us to give the value also? Huh? Do you want us to give the value also macam the sin 335? Oh, tiap. Okay, cikgu mau tanya, theta kamu berapa? 25. Okay, betul. It is a 25. So untuk this one in which quadrant? The fourth quadrant. The fourth quadrant. So theta is in the first quadrant. So apa lagi missing? The third and second. Okay, the second quadrant equal to berapa? 155. 155. Sebab 180 minus 25 kan? So 155. So how about the third quadrant? 180 plus 25. 25, which is equal to? 205. Okay, sudah tes semua? Sudah. Okay, that's good. Okay, ini yang paling penting kamu kena buat. Sebab lepas ini juga akan masuk this. Okay.
kita akan masuk pada negatif apa? Oke, ini this is a positive one. Kita belum masuk negatifnya side lagi. Negatif nanti cikgu takut jangan kamu pening lah yang itu negatif. Udah susah juga negatif tuh. Alright. Oke, so cikgu akan go through. Oke, so teacher harap kamu dapat the idea untuk ini sudah. Oke, sekarang kita akan masuk kepada yang soalan sepatutnya yang ditanya. Ini nah. Alright, ini yang cikgu mau tanya sebenarnya. Oke, so convert the following trigonometric function of obtuse or reflect angle to the acute angle. So acute angle dia adalah reference angle. So for the first question adalah sin 145. Oke, sekarang teacher mau tanya 145 in which quadrant? The second quadrant. Second quadrant. Okay, second quadrant itu yang pertama. Yang kedua 140. Okay, what sin on the second quadrant positive or negative? Positive. Positive. So meaning to say kalau sin adalah positif on the first quadrant sin positif kan tidak? Positive. Positif. So sin 145 juga sama dengan berapa? Sin berapa? Guna reference angle tadi. So 35. ini adalah Sin 35. Sin 35. Betul. So macam mana dapat 35? Remember it is 180 minus dengan theta which is 145. Okay. Jelas? Jelas. Okay. So remember dua-dua adalah negatif. Okay, dua-dua adalah positif. It is a good thing lah. Okay, sekarang kita pergi kepada the second one. Okay, let's say if I have B. Okay, B teacher adalah kalau teacher mau cari cos 314. Okay, ingat untuk soalan ni kamu kena analisis dua benda. Yang pertama, which quadrant is this? Which quadrant? The fourth quadrant. Okay, on the fourth quadrant, cos negatif kah positif? Positive. Positif. Okay, sin tan cos. Okay, ingat sin tan cos, cos on the fourth quadrant is positive. So, kita boleh cakap cos 314 is equal to, remember, kita mau tukar kepada acute angle, the reference. So, on the first quadrant, cos adalah positif. So, macam mana mau cari dia punya reference angle? So, ini adalah 314 sama dengan berapa? On the fourth quadrant. What is the formula? 360 minus theta. So what is theta? 46. 46. So that's mean cos 46. Ini jawabannya. Boleh tidak? Boleh. Okay. Alita? Boleh. Boleh ya. So tengok. Dengan adanya knowledge kamu yang ini tadi, cikgu sudah, kamu boleh tackle ini soalan sudah. Okay. Ini soalan cikgu bagi tahu kita akan guna dalam application nanti sebab kamu kena faham pasal sin cos tan ni. Okey, seterusnya cikgu akan pergi kepada yang ada negatif Okey, let's say if I ask this one. Okey, C. Okey, kalau sin 290. Okey, sekarang teacher mau tanya. 290 dia adalah lie on which quadrant? On the fourth quadrant. Fourth quadrant. On the fourth quadrant, sin positif negatif? Negatif. So dia adalah negatif. So kita boleh cakap sini dia tulis positif kan? So kalau sin adalah positif di sini, therefore on the first quadrant dia adalah negatif. Dia kasih inverse balik. Sebab kita tahu sin adalah positif on the first quadrant, but it is negative sepatutnya on the third quadrant, on the fourth quadrant. But di sini dia tulis positif. So therefore kamu kena inverse, kasih reverse dia. Okay. So kalau sini positif, on the first quadrant dia adalah negatif. Okay. So apa dia punya nilai sini? Okay. Since this is fourth quadrant, so 290 is equal to berapa? Apa formula untuk fourth quadrant? 360 minus theta. Okay. So what is theta? 290. Hai. Tolak. Sorry. 70. 70. So the answer will be negative 70. sin 70. Okay, cuba kamu tekan sin 290. Berapa? Cuba tekan calculator. -70.
Negative 0.939. Oke, ada negatif 0.939 kan, betul? Ya. Coba kamu tekan sejak sin 70. 0.939, betul? Betul. Tapi kalau kamu letak negatif di depan, negatif sin 70 berapa? Negative 0.939. So that's mean kalau sini, sebab sini dia jawapan dia negatif 0.93, this is 9397. Okay, sini pun mesti negatif 0.9397. So that's the reason kenapa kita kena letak negatif di depan dia. So that sini dia adalah positif actually, but kita letak negatif dia akan jadi negatif 0.9397. That's the reason. Okay, cikgu mau tes kamu buat yang ni pula. Okay, how about this one? Let's say D ni, cikgu mau kamu cari tangent. Okay, cikgu tukar sikit dia punya cara. Okay, coba cari ni. 7/4 pi, berapa? Okay, first tentukan dulu what is 7/4 pi. Second, tengok which quadrant. And then tentukan on that particular quadrant tan adalah positif or negatif. Then kamu kena tengoklah balik. Okay, 7/4 berapa? 315 degrees. Okay, 315. 315 lie on which quadrant? The fourth quadrant. Fourth quadrant. Fourth quadrant tangent positif negatif? Negative. Negatif. So meaning to say kalau kita mau tulis, apa? Okay, kalau kita mau tulis tangent, okay, tangent 7/4 pi is equal to, okay, sebab ini adalah negatif. On the first quadrant, positif kan negatif? Positif. Positif. Tapi ini sebab di sini kena tulis positif, so maksudnya kita kena ada letak negatif. Negatif tangent. Okay. So macam mana kita mau tulis jawapan di sini? Okay. Untuk yang ini ingat formula dia adalah okay, 315 okay is equal to 360 minus dengan theta, betul? Yeah. Okay, but the thing is di sini dia guna pi. So they expect you to use pi as well. So, apa yang kamu boleh buat adalah, instead of kamu guna degree, kamu boleh buat macam ni. 7/4 pi is equal to 360 berapa pi? 2 pi. 2 pi. 2 pi minus theta. So, maksudnya untuk cari theta is 2 minus 7/4, betul? Betul. So, 2 minus 7/4 berapa? 1/4. 1/4 ataupun pi/4, betul? Iya. So, ini jawapan yang dia expect kamu tulis. So, ingat untuk exam nanti, kalau dia tanya pasal pi, leave your answer in pi as well. Jangan bagi dalam degree. Kalau okay? Jalan kerja saya dalam degree juga. Macam mana? Jalan kerja dalam degree? Iya. Actually tapi boleh. But, macam mana? Pi. Semua jalan kerja dia in degree I convert, and then at the end saya convert dia pergi pi. Boleh. Tapi risiko sikit. Nanti saya lupa, begitu kan? Nanti takut kamu lupa. So remember kalau soalan dia tanya dalam pi, jawapan expected dalam pi ya, ataupun mungkin akan kurang markah. Ini yang cikgu dengar lah. Okay? So kalau soalan exam selalu dia akan tanya tuh, dia bilang in term of pi. Kalau dia tanya gitu in term of pi, dia expect kamu buat dalam pi. Alright? Okay. So this is the answer. Alright, boleh dapat the idea? Can. Senangan. Ya, sub-sui. Sub-sui lah. Alright. Okay, so ini adalah untuk kita convert from the angle that more than 90 degree, or we can say it is located on the second until the fourth quadrant, and okay, to the first quadrant. So ini adalah basicnya. Basic yang kamu kena kuat adalah this part lah yang cikgu ajar baru-baru tadi. So ini yang kamu kena kuasai sebenarnya. Dan baru kamu boleh jawab soalan ni. Okay? So ini adalah one of the thing. Okay, ini sebenarnya basic untuk kamu buat 6.6 nanti. Kita akan masuk. Okay. Boleh bernafas lagi? Boleh aja. Okay. Sekarang kita akan pergi more lagi. Maksudnya tadi kita belajar within 2 pi. Sekarang kita akan pergi more kepada more than 2 pi.
So the question, okay, begini dia punya soalan. Dia akan tanya macam gini. Example, okay, dia akan tanya express the following. Okay, express the following trig. Okay, selalu cikgu akan buat trigonometric function. Okay, trigonometric function of angle. Okay, greater than 360. Okay, or 2 pi radian as trig. Okay, TRIG function of acute angle. Okay, ini adalah salah satu soalan yang kamu akan jumpa juga nanti sebab soalan dia tidak akan limit to 2 pi only. It can be more than 2 pi. Okay, mungkin dia boleh sampai 4 pi atau 6 pi. It can be like that. Okay, so for the first question, okay, kita pergi kepada sin 480 dulu. Okay, sekarang teacher mau tanya, sin 480, which quadrant? Okay, macam mana mau tentukan 480 adalah dia adalah sin 360 plus dengan berapa? Apa? 360 kan? One cycle 360 kan, betul? Oh, ya. Okay, plus with berapa? Untuk jadi 480. 120. 120. So 120 ni adalah which quadrant? The second quadrant. The second quadrant. On the second quadrant, sin positif, negatif? Positive. Positif. Okay. Untuk jawapan soalan dia ni, kita ambil yang 120 sahaja. Jangan ambil 360. 360 ni dia hanya trik kamu one cycle only. Okay, so kita cakap sin 480 is equal to, dia pun adalah sin because both ada positif on the second and the first quadrant. So untuk cari 120 is equal to what is the formula in the second quadrant? 180 minus theta. So what is theta? 60. 60. So maksudnya dia adalah sama dengan equivalent to sin 60 degree. Boleh? Boleh. Alright. Okay. Itu yang pertama. Yang kedua. Okay. Let's say kalau cikgu tanya begini. Cos 8/3 pi. Okay. Kalau kita tengok daripada sini. Cos So cos 8/3 ni dia adalah hasil tambah apa? Kalau kita tengok 8/3 ni. Kalau 8/3 minus dengan 2 pi berapa? Okay, kenapa cikgu minus with 2 pi? Sebab 2 pi 360 untuk 360. Okay, so 8/3 minus 2 berapa? Okay, pi ni kamu boleh anggap dia macam algebra saja di situ. Maksudnya dia adalah unknown. 2/3. 2/3. So teacher mau tanya, 2/3 pi ni, okay. So dia adalah 2 pi. Okay, 2 pi plus 2/3 pi. Okay, sekarang cikgu mau tanya, 2/3 pi ni terletak in which quadrant? Kamu bayangkan saja, 1 pi adalah 180. Kamu potong cake kepada 3. Sebab ini 1/3, 1/3, 1/3. Betul? So kita ambil ini saja. So 2/3 ni lebih daripada 90 degree, which lie on which quadrant? Second quadrant. Okay, on the second quadrant, dia positif kan negatif? Cos kan? Cos. Negatif. Negatif. So kita akan tulis cos 8/3 pi juga sama dengan kalau first quadrant positif kan negatif? Okay, cos on the first quadrant, positif, negatif? Positif. Positif, all positif. Tapi kalau kita tengok sini dia adalah negatif. Okay, which mean kita kena letak negatif, betul? Negative cos, isn't it? Yes. Sebab yang ini obviously dia dapat negatif. Okay, so untuk kasih apa orang bilang kasih kawan dia, so cos yang cos on the first quadrant tu kena ada negatif juga, so that dia pun ada negative value. Okay, itu maksud dia. Okay, so macam mana mau cari nilai di sini? So kita tahu 2/3 pi adalah sama dengan, okay, 2/3 pi. Nah, terus kamu keliru nih kan kalau 2/3 pi sudah nih. Sama dengan berapa?
Okay, what is the formula in the first quadrant? The second quadrant. What is the formula? For the first quadrant. Second. Second, 180 minus theta. Okay, 180 minus theta. 180 kalau tukar kepada pi jadi apa? 100 pi over 2. Pi. Pi saja. Pi. Pi, okay. Pi minus theta, betul? Ya. Yeah. Okay, pi minus theta maksudnya itu adalah 180 minus theta. Which mean theta is equal to berapa? 2 over 3. No. Nah, keliru sedangkan di sini. Oke, Yeah. Ingat saja ini 120, ini 180, ini minus theta. So dia akan jadi 60, betul? Ya. Yeah. 60 ialah 1 pi over 3. Sebab 60 over 180 is 1 over 3, isn't it? Yes. Nah, macam tu. Okay, ataupun kamu tengok yang pecahan cikgu buat ni ada 1 over 3. So the answer will be 1 over 3. So kamu letak sini pi over 3. Nah, this is the answer. Okay, kalau let's say macam Marian Chap tadi, kalau mau tukar kepada degree boleh ya, boleh kepada degree. But remember your answer must be in theta. Okay, so you can convert juga kepada theta at the last question, at the last for your solution lah. Okay, right. Alita, okay? Dia punya internet tiap berapa tu cikgu? Hah? Internet dia tiap berapa tu? Oh, okay, alright. Okay, so I think untuk hari ini cikgu akan ajar sampai sini saja dulu sebab cikgu tidak mau kamu paning-paning dulu, tapi cikgu akan bagi soalan. Okay, cikgu akan bagi soalan tapi soalan susah sikit lah. Tidaklah, cikgu tidak bagi soalan susah. Alright. Okay, so untuk hari ini apa yang cikgu mau kamu buat untuk soalan for this topic? Okay, open your workbook. Okay, your workbook. Okay, dan cikgu mau kamu try dulu buat your workbook. Okay, ini cikgu panggil, kali ini cikgu tiap panggil homework kah, cikgu tulis sana self-assessment. So maksudnya kamu buat assessment sendiri. Okay, assessment. So untuk kamu punya yang page tu, open to page 154. Okay, 155 buat semua, all. Okay, I think ini senang sajalah. 54 dengan 155. And then untuk page, kalau yang selepas dia tu kamu try buat, mana yang, cikgu mau kamu try buat, ini macam belum ada yang boleh. Cikgu mau kamu try buat, 156, question 1 and 2, and then untuk page 157, question 3 and 4. Itu saja untuk hari ini. So this is the page yang teacher mau kamu buat so that kamu boleh asalkan kamu punya knowledge tu. So especially number 4 tu, number 4 yang baru kita belajar tadi. So teacher mau kamu try buat soalan tu lah. So I think itu saja untuk hari ini. So again, thank you class for joining for joining. And untuk the next week kita akan go through kepada the next topic lah. Kita akan masuk kepada proving. A lot of proving untuk this chapter. So itu saja. Thank you Mary Ann and thank you Alita. Shinaya mana? Dia tahu cikgu. Oh, cikgu pun message dia reply. Tidak apalah. So itu saja. Thank you so much for coming to the class and I will see you next week. Alright? Cikgu. Thank you, teacher. Alright. Bye bye. Good night. Night, cikgu. Bye.